An·ching uni last-ona niangchina. Anga biaprangko man·a dipete cover ka·na jotton ka·gen da·alni gisepo. Rongen ripengrang na·simangko dimitomo. Chinga ia da·ode ramaosa. Ian angni abi, abi hi dakat. Ia angni gumi. Ini gari salenga dua. Gari salenga gumi de. Gari salenga inbo ningana. Gari salengaba iara nikengaba nokko bisongara. Da·o chinga Do·bo sokbaha. Do·bo bajar ian. Bajar ian. Do·boni adita re·angna nangkuenga deramo? Ajim jo gari bek hakbra. Oh, chin. Nuna ba. Yeah. Sere songrean matchotkujenga, journey-an. Chingni destination-onan sokkuja. Biapde an·sengenga, sokbaroro, an·sengroro, sokbaroro, an·sengroro dakenga. Jol jol emung na·songchi sokbajok. The best part is, iano nambatgipade angnade network man·ani gimin mamja. Network man·emo. Hi, hello. Bawa nokara. Wow, nasi dakple. So finally, ripengrang chinga sokaha. Ma·jongni nokona. Ma·jongde da·ode chingni angni atchiram songo rongdongosa. Eba bini bi·sarang ino roenga. Chinga biko chingni nokona rimanga. Ia songoniko. Da·osa first time angade dimitona re·baenga. So ian dimite. Ia bisongni gilja noknako nia, Catholic-rangni. So, ian monangeha da·o bisong nokchi. Mande dongja? Hello. Hello. Angry me. Boo. Iara mai noksing. Ambol nok ong·chaba, do·ga tikaba. Ia chaba ambol nokara. Abi? Iching ya ko, iching. Iching seba. Unfortunately, ripengrang, chingaba kobor on·gija ibaha, bisongba bachiba kamna shooting-naba donga. Nokon mande dongjana. Da·ode chinga mairaken ma·sija. Mande dongjana? Phone-ko aro sawa ra·chaka. Banona bisongara. Da·o se·bengana. Na, aimang bachianga. Bachianga. Hello. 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 mai minga? Mai mingachim nang·ko? Mai minga biko? Jakmesa. Namenga? Jakkimsa. Jakmasa. Nang·kora? Khalid. Nang·ko? Nang·kora nono? Justin. Mai minga nang·ko? Hai babu, chi ko·baengama? Chel·ama? Chel·a chi ko·baenga? Chel·ja? Nang·ko mai minga babu? Tengsang. Tengsang. Neng·ama neng·ja? Namenga? Hai. Ba, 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 rakadei. Baita nok donga na·songde inora? Baita nok donga nisa? Kolachi. Hai. Ang, so ABC man·a man·ja? Joni, so man·a? Joni, Joni, so man·a man·ja? Na man·ja? Angko singbo hai. P Q R S T, de, de, de. Hai, de, changaba. Once more, once more, hai. Nang·ko mingchingate, na·an smart. Na·de nang·ko sing·a, anga ma·sia. Good boy, na·de, hai. A B C ming, hai. Jakkon nang·ko. S I J K L M N O P. De, matchote. C D E F G H I J K L M N O P, L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Oh, hai, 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 hai. A B C D E F G H I J K L M N O P. Hai, hai, ong·ai ba. L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Hai, jakko hai. Good, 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 very good. So, ripengrang, da·alde bilongen an·sengaha bi·sarangming. Ma·sijachim dita bi·sarang bang·en ine songni. Da·ode bisong an·senge, bisongba neng·aha, neng·aha ine gimin angaba bisongna alamala chipsrangko cha·anirangko on·na gita man·enga. Maina bisongba neng·ahamo salgimikko. So, iasan, iano dokan dongja, available dongja, ong·ja dokan. Dokanaba chel·e re·na nanga, aroba bisongde bajarba bisong rongjengko ba do·boko cha·amo, indakgipa chel·a da·nang bisongnaba ka·saka. So, better next time, next time anga bisongna namako ra·bana jotton ka·gen. Deba anga ian changde ma·sija, angni abitangko grongna re·bajolesa, nokko nikjola gita anga re·ba gita ga·akaia. So, ian da·ode bi·sarangna anga cha·ani on·gen. Maiba chips ia dakgipasan ne, na·songna dongja babone? Chocolate. So ripengrang, da·alni videode ianon bon·aiaha, an·sengjok pangna gita, da·al an·sengbataha, aro next time anga bisongko grong re·bataigen, and ian da·alni videode ianon bon·aijok. Thanks for watching. Bye bye. See you in my next video.